Thong Nokbe College Students Union akimi arpu lapen Thong Nokbe College Principal atum pen cherap cheto ponsi ingdeng 39 Annual Freshers Social Meet mesen me-et pen talon pon. Thong Nokbe College along aningkanvang ason thakthaksi College Students Union arpu kepek pon asonsi pining aningkan 2023 pen 2024 apharman Thong Nokbe College Students Union amaiphu arpu kimi Samson Kro, dunmaiphu Vishal Rongpi lapen chunbang Porom Phangcho pen kechenglok Thong Nokbe College Students Union arpu kedo papleng ponsi kechengsi asai kedeng ponlo. Bangso aphi ingdeng 39 Annual Freshers Social Meet mesen pen talon ponsi non college along aron atang kedo-an students atum ardi en ponpo pusi Thong Nokbe College Students Union akimi arpu kedo atum ahin pen choningri pon. Nelitum pining 2023 pen 24 asengkan aphan nelitum Thong Nokbe College Student Union along nelitum aphan bangso college pen ingvai ponlo. Lapen nelitum aphan 26 arni, tumi het 26 arni nelitum aphan otiking ke nangpi-etlo, lapen laso otiking dengdet pen nelitum kecheng ponji nelitum arpu pen cheklem ponpo, arpu ateng lapen te aron ateng nelitum klem ponpo. Tumi het Thong Nokbe College along nelitum union arpu otiking nelitum nangdeng-etlo, lapen te pini lithot abangke nelitum General Freshers Meet pini ta biponlo, lapen laso kebipon along abangke nelitum principal pen chenglok, vice principal pen chenglok, lapen department HOD pen chenglok nelitum cherap cheto pen bangso Freshers Meet abang nelitum pachun ponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.